Do'stlar, bu alkash hamshiralar masalan bir joyiga noto'g'ri tiqib qo'ysa, bu o'lib ketaveradimi odam? Bu zdrav boshliqlarini ishdan olishini so'rab qolaman. Bunaqa o'tgan yib qo'ydi-ku bu. Kim salatim qarib o'tgan? Aka, zakuskaga hech narsa yo'q. Аска, пожалуйста, найди. Мы сегодня как нюльпер. Нурка, заходи! Гайрат хатуны, я пишу, кир бака. Ех, сесен. Нурка? Мана уже гузалик кичият. Намаз тарап қыласан юылып кетеді. Ғайратты бір қасын пішіріп әкемепсің да бүгін. Мен көш қорып әкемедім ада болды. Тоба, бір қасын оғыламыз. Әй, гөзәл ұжа, гөзәлі көші қиқи. Салам алейкум, құрматлы достлар. Сіздер білен мен ШухратЭсанов. Достлар, бұ алкаш хамширалар масаласы да обыздырап қатке қараяпты. Сіздер қатке қараяпсылар. Бұ дәрежеде бұлар ішханада тұрып отырып, спиртной ішімдіктерді істимол қылып, қандай ішлешеді бұлар? Іш пайтта бұлар істимол қылыпты, спиртли ішімдіктерді. Кім бұларға масул? Кім бұларға хуқий баға беріп қояды? Ішіп отырып, қандай бұлар укол қылады? Ертеге бір жойға ноту тығып қойса, бұл өліп кетеді ме адам? Бұларға масул шахсқа, хамда облздрав, маша, қатта болған бұл вақия мен білмеймін, лекин Өзбекстанда қайсыдыр худудыда болыпты. Облздрав басшылығын іштен алушыны сұрап қаламын. Бұнақа хамширалерге ажы соққана қарағанлығы үшін бұл дәрежеде бұлар байрам қылып алкаш ішімдіктерді ішіп отырған адамдарға айтамын. Облздрав басшылығына айтамын. Бұларға хуқий баға беріп қойыңдар. Ашы облздрав басшылығына да хуқий баға беріп қойыңдар. Алкаш хамширалардың ахуалын қараңдар. Шарманды.